Ташты паймандағы тылажық алды 2014 жылды ХК сетелі радиокомпания Сайнагорстағы предприятия Хабазенан хумыртқы тастыр құсылған. Анды бұл алдың елбі қадышағы барып, Ибзер Айлынман Утспис қызның ады пасыл барған. Амды ұлық сенчажының ады кертілген хумыртқы шарды қозы салылды. 1941-45 жылырды шиыры сон арычылырғы ташты паймандағы ершонның 80% пары басқан. Шарымының артығы шаның ханық шоларында шатқалған. Олар Но пукун улу арлыстан сағызға кергенер. Анын соңын тылажық базы аңжул алыр арызындағы тағды Шулбаевтар роданың саршыны тұрғызылған. Шилығдың өн чардығы аңжул алды ерткен. Шулбаевтар роды педи пастағызның шилысты. Мұнды 400 азыры кізі араласқан. Олар хаздының аймық бұлуынарының тоғазыға өнетін келгенер. Балардың мәді келгенер, сұптанысқынар. Чундара пасхан алдам. Правда, что бирдер, правда, республика Россия тара перванер. Нарчем килс хандон танснер, кильфуба нарчи тридер чохтарна. Что чандык чол чилс хан чол байов тар, андык чол их тргабс, и андык чип тап хабс, пасх тап хабс, и сами ларн остабст. Шулбаевтар роданың ХК сетелізіне улы қозым еткен кізлеріне республикадағы улығылар шөбінің сайықтары шетірілген. Шақсы керектер үшін медаль алған Үміс балының Жизе Евдокия Григоренко. Аңжул алдың аркнигадың авторы Вениамин Шулбаевке, Ташты паймандағы полиция бөлінің бастығы Гаврил Шулбаевке, базы саблық драматург Валентина Шулбаева рот боғдыр қызы медаль берілген. Брайсон Пин Алхстап Шем Юлю Улук Улюкана сейчас калар булгар таштап шире Анжул шире плачахам Юнинсен на манде чурта салсен кип паллар юсен пай чуртангар сейчас калар булгар узах сейчас тар булгар алгасрарге арлар чирзучларым. Рот челінде өдөк улық шастыршоны на түрен палы жықтырны, базы көп палы өнінде олыр өз кірсалған кізлеріні танықтанар. Байрым шақсы ертпарған.